I greet you all in the name of the Lord Jesus Christ. Ndukubatsani moni nonse mu dzina la Yesu Khristu. I am thankful that you are here. Ndinothokoza kuti muli pamalo ano. 8 years ago, I attended the meeting here. Nabwerakonso ku Malawi kuno zaka 8 za mbuyomo nalinso pa nsonkhano ena mwina mukhoza kukumbukira. And now it's been 8 years and there's many changes. Ndipo padutsa zaka 8 kuchokera nthawi imene ndali kuno ku Malawi zambiri zasintha. And there's a much larger crowd here. Komanso anthu tikuchuluka nabe amene tikubwera pa nsonkhano ngati kuno. Thank you for being here. Ndikuthokoza kwambiri chifukwa cha kupezeka malo ano. Thank you for listening so patiently. Komanso ndinothokoza chifukwa chakuti muli ndi chidwi chomvera ndithu mawu a Mulungu. Since I arrived this morning, I have heard 3 outstanding lessons. Kuchokera pamene ndafika maono ndamva ndithu maphunziro abwino ambiri. I appreciate those lessons and the speakers that have gone before. Ndathokoza kwambiri chifukwa cha abale amene maphunzitsa maphunziro abwino ambiri. And I appreciate all of the work that's been done to prepare for this meeting. Komanso ndikuthokoza kwambiri chifukwa cha ntchito yayikulu imene imagwirika pokonzekera msonkhano umenewu. Our brother Ron Gilbert in his lesson spoke about baptism. M'bale wanga Gilbert pa phunziro lake anakamba zokhudza ubatizo. Actually, it was a sermon about the new birth, Makamaka phunziro lake linali lokhudza kubadwanso mwatsopano. being born again. Makamaka kubadwa mwatsopano kapena born again. And I also want to speak to you about baptism, Inenso ndikufuna ndikambepo makamaka pa phunziro lokhudza ubatizo. but in a little different way. Koma makamaka mosiyana nako pang'ono ndi limene laphunzitsidwa lija. We need to remember that Peter wrote in 2 Peter chapter 2 Ndikufuna ndikukumbutseni komanso ndikumbukire kuti Petro analembapo m'buku lake lachiwiri mu chapter 2. that there will be false teachers among you. Anakamba kuti pakati panu padzakhala ndithu aphunzitsi onama. As Brother Banda pointed out this morning, Makamaka panali m'bale wathu Banda anakambaponso za aphunzitsi from onama. Acts chapter 20, Makamaka anakamba kuchokera m'buku la Machitidwe chapter 20. there are false teachers that come from without, Anakambapo kuti pala aphunzitsi amene amachoka kunja, and there are false teachers that arise from within. ndipo pala aphunzitsi amene amachoka mkati mwathunso. Especially about this matter of baptism, there are many false things that have been taught. Makamaka pa nkhani ya ubatizo pali ziphunzitso zambiri zolakwika zimene zaphunzitsidwa. I want to affirm to you that I believe the things very firmly that Brother Ron was preaching to us. Ndikufuna ndikuwuzenso kuti zimene anaphunzitsa Gilbert ndizoona ndipo timazikhulupirira nane. I believe that baptism saves. Ndimakhulupirira kuti ubatizo umapulumutsa. 1 Peter chapter 3 and verse 21 says so. Pa 1 Petro chapter 3 verse 21 pamanena ndithu kuti ubatizo umatipulumutsa. I believe that it is in baptism that our sins are washed away. Komanso ndimakhulupirira kuti ndi mu ubatizo mokha umene machimo athu amachotsedwa amakhululukidwa. Saul of Tarsus was told that in Acts 22 and verse 16. Timaonapo Saulo wa ku Tarsisi uja wa m'buku la Machitidwe chapter 22 verse 16 anawuzidwa chimodzimodzi motere. And now why tarriest thou? Arise and be baptized and wash away thy sins. Anamuwuza kuti uchedweranji dzuka nabatizidwe uchotse machimo ako. I believe that sins are remitted in baptism. Ndimakhulupirira kuti ubatizo ndi umene umachotsa ndithu machimo. Acts 2 and verse 38. Pa buku la Machitidwe chapter 2 verse 38 akutiwuzanso choncho. The Apostle Peter said, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission of sin. Timaonapo pamene pachapa mtumwi Paulo Petro akunena ndithu kunena kuti mudzuke mubatizike kuti muchotse machimo anu. I believe what is taught in Galatians chapter 3 verses 26 and 27. Ndimakhulupiriranso zimene buku la Galatians chapter 3 verse 26 to 27 imanena. For ye are all the children of God by faith in Christ Jesus. Tonse ndife ana a Mulungu mwachikhulupiriro mwa Yesu Khristu. But it's not faith only, Koma si chikhulupiriro chokhayi. because he says in verse 27, Fana kababu verse 27 buku la Galatians chapter 3. for as many of you as have been baptized into Christ Monga ambiri munabatizidwa mwa Yesu Khristu have put on Christ. mmakhala kuti mwavala Yesu Khristu. I believe all of these things about baptism. Zonsezo ndimakhulupirira ndithu zokhudza ubatizo motero. But there are people who are not saved by baptism. Koma mumadziwanso kuti pali anthu ena amene sapulumutsidwa ndi ubatizo. I want to talk to you about people who are not saved by baptism. Makamaka ndifuna ndikambe ndino pa anthu amene sapulumutsidwa ndi ubatizo. In fact, I think we have about 7 different things to say about people who are not saved by baptism. Makamaka ndifuna ndikambepo zinthu zokhudza 7 makamaka za anthu amene sapulumutsidwa ndi ubatizo. First of all, let's understand this. Choyambirira ndifuna mumvetsetse. Babies
are not saved by being baptized. mudziwe kuti ana sapulumutsidwa ngakhale abatizidwe. Babies do not need to be saved. Chifukwa chonene ana safunika kuti apulumutsidwe ayi. Mark 16, verses 15 and 16. Buku la Marko chapter 16 verse 15 ndi 16. Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Amanena kuti mupite ku dziko lonse lapansi mukalalikire uthenga kwa chilichonse cholengedwa. He that believeth and is baptized shall be saved. Amanena kuti amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa. He that believeth not shall be damned. Koma amene sakhulupirira adzawonongeka. Babies cannot believe. Ana sangakhulupirire. They are not candidates to be baptized. Kutanthauza kuti ana si anthu oyenera kuti abatizidwe. Faith comes before baptism. Timadziwa kuti chikhulupiriro chimadza munthu asanabatizidwe. And babies cannot be properly baptized because they cannot have faith. Ndiye kuti ana sangabatizidwe molondola chifukwa ana sangakhale ndi chikhulupiriro mwa Mulungu. A friend of mine told me about an assembly that he was in. Zawo wina ankauza za nkhani ina pamakamaka pamene anali pamalo ena opembedzerapo. It was not truly the Lord's church. Sikuti unali mpingo wa Ambuye ayi koma anali malo opembedzera ndi. But this couple brought their little baby to the front. Akunati anaona banja lina limene libweretsa kamwana kawo kakhanda. They brought the baby to be baptized. Anabweretsa kakhanda kaja kuti kabatizidwe. And the preacher picked up the baby. Ndipo akunati mlaliki pamene maja ananyamula mwana uja. And he said to the baby, Ndipo anamunyamula mwana uja mwamuuza maonena kuti, do you believe that Jesus Christ is the Son of God? Namba mufunsa mwana uja kuti mwanayo ukhulupirira kuti Yesu ni mwana wa Mulungu kakhanda kaja. And the baby didn't answer. Ndeka mwana kaja kamayang'ana basusowa zoyankha. Because babies can't answer. Chifukwa ana sangayankhe zimenezo ka. And then he held the baby up in front of the whole crowd. Ndakuti anamukweza mwana uja kuyang'anitsa ku gulu lonse ngati pano chonchi. And he asked them, Anafunsa anthu aja tsopano. does this baby believe that Jesus Christ is the Son of God? Anafunsa anthu aja kuti kodi mwanayo akukhulupirira kuti Yesu ni mwana wa Mulungu. And they all said yes. Ndipo anthu osati eya mwanayo akukhulupirira. And he went ahead and baptized the baby. Ndipo anapitiriza kumubatiza mwana uja. This cannot be from God's word. Zimenezo si za mawu a Mulungu. He that believeth and is baptized shall be saved. Baibulo limati amene akhulupirira nabatizidwa ndi amene amapulumutsidwa. We need to remember Tikumbukire zimenezo. that babies are not lost. Tikumbukire kuti ana sakhala kuti ngorayika. You cannot save a baby from hell because babies are not in danger of hell. Ana silingalire kuti atapulumutse ku Jahena, ana atusali pa chiopsezo chokapeza ku Jahena. Acts 2 and verse 38. Pabuku la Machitidwe chapter 2 verse 38. Repentance comes before baptism. Timaona kuti kulapa kumabwera munthu asanabatizidwe. We just had a lesson where the men emphasized repentance. Zinali ndi phunziro limene mbale wina amakambapo kwambiri zokhudza kulapa pompano. And the idea of repentance is that we have to change our minds about sin. Ndipo mbale uja amafotokoza kuti kulapa ndi kusintha kwa maganizo athu pokhudza tchimo. And that change of mind about sin results in a change of our lives. Kutanthauza kuti kusintha kwa maganizo athu zimatanthauza kuti tisinthenso machitidwe athu azinthu. Babies cannot repent. Ana sangalape. Babies have nothing to repent of. Ndiponso ana alibe choti alape. Ezekiel chapter 18 and verse 20 Buku la Ezekiel chapter 18 verse 20 says, the soul that sinneth, it shall die. amanena kuti iye ochimwa ndi amene adzafe. The father shall not bear the iniquity of the son, Imatunzanso kuti bambo kapena makolo sadzatenga machimo ana awo. neither shall the son bear the iniquity of the father. Chimodzimodzinso ana sadzatenga machimo a bambo awo. There are those false teachers outside of the church Kula aziphunzitsi ambiri onama kunja kwa mpingo wa Khristu that teach that we inherit sin from our parents. amaphunzitsa kuti awo angobadwa basi umakhala ulatenga tchimo la makolo ako. This is false. Sizoona. When a baby is born, they are pure. Mwana akabadwa amakhala wangwiro opanda tchimo. They are sinless. Amakhala onena kuti ngangwiro basi. They have nothing to be saved from. Palibepo chinthu choti timpulumutse mwanayi ku machimo palibe They zimenezi. have nothing to be washed away. Palibepo choti atsukidwe ayeretsedwe ayo. So babies are not proper candidates for baptism. Ana sioyenera kuti abatizidwe. They cannot be saved by baptism because they do not need salvation. Ubatizo sungapulumutse ana chifukwa sakufuna. All right, let's go to number 2. Tendonena number 2. People who are baptized for the wrong reason. Anthu amene amabatizidwa koma pa zifukwa zolakwika. Change that. People who are baptized in the wrong way.
makamaka tikapeza amene ali obatizidwa koma munjira yolakwika are not saved by that baptism. munthu amene abatizidwa koma munjira yolakwika sangapulumutsidwe nawo. You can go to various different churches mukhozopita ku zipembedzo zambiri pa dziko lapansi and ask them what baptism is. kuwafunsa kuti kodi ubatizo nchani. And some will say that baptism is taking some water and sprinkling it on ena someone. akakuwuzani kuti ubatizo nkutenga madzi kumuthira munthu basi ndiye ubatizo. Others will say that baptism is taking water and pouring it on someone. ena amanena kuti ubatizo ndi kutenga madzi kumuthiranso munthu. I believe the New Apostolic Church timadziwa kunena kuti zipembedzo zambiri zimalenga pa zimenezi. teaches that the man dips his finger in water amaphunzitsa ena chipembedzo china kuti munthu akangotenga chala chake obiza m'madzi and he makes the sign of the cross on someone's forehead 3 times. nakunena kuti ukavika chala chija m'madzi nkumulemba pa chipumi pa mtanda katatu. And they call that baptism. ati akakulemba katatu ndi madzi aja makhala ubatizo umenewo. But it doesn't matter what they call it. sizimatanthauza kuti popeza kutchula kuti ubatizo It cannot save. sizingapulumutse ngakhala kutchula kuti It does not come from the Word of God. chifukwa ubatizo umenewo sikuchoka m'mawu a mulungu. It is not true baptism. si ubatizo ona. In John chapter 3 and verse 23, pa buku la yohane chapter 3 verse 23 it says something about John the Baptizer. anakabapo za munthu wina amene yohane mbatizi. It says he was baptizing in a place called Aenon near to Salem. akuti munthu amene amabatiza pafupi potchedwa Anoni pafupi ndi Salemu. And then it tells why he was baptizing people ndipo there. pa buku limene anatchula chifukwa chimene amakabatizira kumeneko. Because there was much water there. akunena kuti pamenepo panali madzi ambiri. How much water does it take to sprinkle on someone kodi pamafunika madzi ochuluka bwanji kuti munthu umuwaze madzi aja or to pour water on someone kapena umuthire madzi munthu or to make the sign of the cross? with kapena water? kumulemba pa chipumi mtanda uti. John was baptizing there because there was much water there. yohane amabatiza kumeneko chifukwa kunali madzi ambiri. Bible baptism takes much water. ubatizo wa m'baibulo umafuna madzi ambiri. And these other things that are called baptism will not and cannot save. zinthu zina zimene zimangotchulidwa kuti ubatizo sizingapulumutse munthu ngakhale zitchulidwa kuti ubatizo. In Romans chapter 6, buku la Roma chapter 6 Paul asks a question and then answers it. paulo anafunsa funso ndipo anayankhanso. What then? Shall we continue in sin that grace may abound? akunena kuti kodi tipitirebe kuchita machimo kuti chisomo chitigwere. God forbid. mulungu amakana. How shall we that are dead to sin live any longer therein? akuti nanga ife bwanji amene tafa ku uchimo tifuna tipitirebe umakhala mu uchimo. But listen to what he says about baptism. koma ndifuna mumvetsetse zimene anakamba zokhudza Know ubatizo. ye not that so many of us, as were baptized into Jesus Christ, ananena kuti ambiri amene tabatizidwa mwa yesu khristu were baptized into his death? tinabatizidwa mu imfa yake. Therefore we are buried with him by baptism into death. kutanthauza kuti timakhala tabatizidwa m'manda mu ubatizo ndiyeyo. Like as Jesus was raised up from the dead by the glory of the Father, pamene yesu amadzuka kumanda kudzutsidwa kuja kwa atate ake, we also should walk in newness of life. ifenso tiyenera kuyenda mwatsopano. Baptism is a burial. ubatizo ndi kumiza. In Acts chapter 8, buku la machitidwe chapter 8 we read there about that Ethiopian nobleman timapezapo za munthu wina amene ndiye wa ku Ethiopia, and how he wanted to be baptized monga amene ankafunira iye kubatizidwa, and how they went down into the water ndipo pamene anapita naye kupita kukabatizidwa, and then came up out of the water. ndipo anatulukanso m'madzi. Jesus, when he was baptized, yesu pamene amabatizidwa came up out of the water. anatulukanso m'madzi. In Matthew chapter 3 and I believe verse 16. buku la Mateyu chapter 3 verse ya 16 likapezanso Yesu anatuluka m'madzi. We can do what some other man teaches about baptism, tikonzochita zinthu zina zimene anthu ena amaphunzitsa zokhudza ubatizo, but that baptism will not save. koma ngati tikuchita zinthu zosemphana ndi mawu a mulungu, ubatizo umene sukatipulumutsa. We must be baptized in the way that the scripture teaches. tiyenera kubatizidwa mu njira yokhayo imene mulungu kapena pa mawu a mulungu amatiuza. Number 3, chinthu chachitatu, a person who does not understand the purpose of baptism. munthu amene wabatizika koma sakudziwa cholinga cha ubatizo sangapulumukenso. A person who is baptized for the wrong reason kapena munthu amene akubatizika koma akubatizika pa zifukwa zolakwika, cannot be saved by that baptism. munthu amene yenso ndi ubatizo umenewo sangapulumuke nawo. In Romans chapter 6, buku la Roma chapter 6
beginning in verse 16. kuyambira pa vesi yake ya 16 He says, "Know ye not that to whom you yield yourselves as servants to obey, pamene amakamba paja kuti pamene ife tikufunira kuti timvere his servants you are to whom you obey, ndipo ife tiyenera kumvera popeza ndife akapolo ake whether of sin unto death kapena kukhala kapolo wa tchimo kuifa or of obedience unto righteousness. kapena kukhala omvera ku moyo osatha But God be thanked that you were the servants of sin, koma tiyenera kuti mulungu ayenera kuthokozedwa kwa ife sunali akapolo a tchimo but you have obeyed from the heart that form of doctrine which was delivered, koma kuti tinakhulupirira kuchokera ku mtima ku chikhulupiriro chimene tinaphunzitsidwa ndi ife being then made free from sin, you became the servants of kuti righteousness." pamenepo chiphunzitso chija chinatisintha ife kuchoka ku tchimo kukhala kapolo wa cholungama. Let's stop there for a moment and rejoice. tiye titati time pomwepo kumasangalala ngati anthu We have a great number of people who have come already to be baptized. pano tili ndi anthu ambiri amene abwera ndithu kufuna ubatizo, People who, before baptism, were the servants of sin, anthu amene poyamba asanabatizidwe ndi anali akapolo koma atchimo, but who were baptized koma pamene abatizidwa and had their sins washed away machimo awo atchukidwa and became part of the Lord's church. ndikukhala mmodzi mwa mu banja ya mulungu. Praise be to God for that. Icho ndi chinthu cha mtengo wapatali pamaso pa mulungu. If you have not yet been baptized into Jesus, ngati munthu sunabatizidweyo mwa Yesu Khristu, we want you to think seriously tikufuna about this. muziganizire kwambiri zimenezo, But understand what baptism is for. koma muyenera kumvetsetsa kuti kodi chimene tikufuna kubatizidwa nchani. Because Paul wrote to those Roman people chifukwa Paulo amalembera Khristu aku Aroma kuja and reminded them that they obeyed that doctrine from the heart. akukumbutsa kuti anthu aja anamveratu kuchokera mu mtima. You cannot obey that doctrine from the heart unless you understand what the doctrine is. munthu sungathe kunena kuti ndamva zinthu koma mu mtimamo sanazimvetsetse ayi. Brother Ron mentioned in his lesson this morning, m'bale wathu Lorada anakambapo mphunziro lake mauno, those who teach that we're saved by faith only, anthu ena amaphunzira munthu mangopulumutsidwa chikhulupiriro basi zimatheka, and that later we're baptized not to be saved, but just to show our faith. na anthu ena amati popeza chikhulupiriro chokha chimakupulumutsa amakuti ingobatizidwani kuti muonetse kuti mwakhulupirira basi. This is false. nekuti izo nzolakwika, This does not come from the Word of God. izo sizochokera m'mawu a mulungu. Remember the verses we talked about at the beginning of this lesson. mukumbukira mavesi amene nayamba nawo payambira kwa phunziro lathu la lero. Baptism saves. ubatizo 1 umapulumutsa. Peter 3:21. pa 1 Peter chapter 3 verse 21. Baptism washes away sin, Acts 22:16. ubatizo umachotsa machimo athu abuku amachitidwe 22 verse 16. Baptism remits sin, Acts 2 and verse 38. komanso pa machitidwe 2 verse 30 ubatizo umachotsa machimo. Baptism causes us to be the children of God, Galatians 3:26 and 27. komanso pa Galatians chapter 3 verse 26 27 ubatizo umatipangitsa ife kukhala na mulungu. The person who says we can be saved without baptism munthu amene anganene kuti munthu ukhoza kupulumutsidwa osabatizidwa is saying that we can be saved without being the children of God. ndeti munthu amene afuna kutanthauza kuti ngati anene kuti ukhoza kupulumutsidwa osanabatizidwe atanthauza kuti ukhoza kupulumutsidwa osanakhale mwana wa mulungu. He's saying that we can be saved without our sins being washed away, ndetizo zili ngati afuna anene kuti ukhoza kupulumutsidwa ngakhale machimo ako asanachokewe, without our sins being remitted. kutanthauza kuti machimo athu asanachifufuridwe basi ukhoza kupeza He's chipulumutso. denying all of these verses from the Bible. ndekuti akamanena zimenezo akutsutsana ndi mawu a mulungu zimene amanena. If you were taught, iniyo mutati muphunzitsidwe, maybe by people from the SDA, mutati mukaphunzitsidwe ndi azipembedzo ena amene amachita za SDA. I'm not criticizing. sikuti ndikufuna wanena, I'm simply teaching what the Bible teaches. koma ndikufuna wanena zimene baibulo limanena. The SDA church teaches that first you're saved by your faith, iwo aja SDA amaphunzitsa kuti choyambira umapulumutsidwa ngati uli chikhulupiriro basi. and that later you're baptized. ndi amanena kuti ngati wakhulupirira umatha kupulumutsidwa kenako ukhoza kubatizidwa ano tsopano. And very probably they may send you through a year of baptism school before they allow you to be baptized. nthawi zina amanena kuti umatha kuti awukalowa ikilasi ya ubatizo umakhala nthawi kuphunzira za ubatizo kumeneko. In the Bible, koma tikatione baibulo, people were always baptized when they understood why they needed to be baptized. koma m'baibulo limapeza kuti munthu amabatizika pamene wamvetsetsa kuti kodi cholinga chofunira ubatizo nchani. In Acts chapter 2, buku la machitidwe chapter 2 3,000 people were anthu baptized 3,000 anabatizidwa amene pati the same day. anabatizidwa tsiku lomwelo.
in the story of the Ethiopian nobleman, tikaonapo nkhani ya mdindo uja wa ku Ethiopia as he and Philip were riding along in the chariot. pamene iye uja mdindo uja ndi Filipo analeka kuphunzitsana mawu a Mulungu akuyenda pa ulendo uja And Philip was preaching Jesus to him. ndipo timapeza Filipo amaphunzitsa Yesu iye. And the nobleman said, "See, here is water. What doth hinder me to be Koma baptized?" mdindo uja ananena kuti asimadzi aulawa chindilepetseni kubatizidwa njani. And Philip did not say to him, "Oh, you don't need to be baptized right now. Just believe in Jesus. Filipo sananena ngakhale madzi alipo koma usabatizike tangokhulupirira mwa Mulungu basi upulumutsidwa iwe. You can be baptized later." Ngulero kapena basi uzabatizidwa tsiku lina bwana okhulupirira. No, the scripture says as they went on their way, Koma Baibulo imanena pamene akupitira pa ulendo uja they came to a certain water. anakafika pa madzi And the man said, "What keeps me from being ndipo baptized?" mdindo uja kuti chindiletsa ine kuti ndibatizidwe ndi chani. And they stopped that chariot. Ndipo pomwepo ngolo ije inayima And that man was baptized immediately. ndipo nthawi yomweyo munthu uja When anabatizidwa. Paul and Silas were in prison Paulo ndi Sila ali mndende in Philippi in Acts chapter 16, ku mzinda wina m'buku la Machitidwe chapter 16 having been beaten, analota amenyedwa fastened into chains and stocks, komanso manyendo yawo itamangidwa ku maunyolo singing and praising God at midnight. ndipo usiku uja anana kuyimba kulemekeza Mulungu And the earthquake came, ndipo timapeza panachitika and chivomerezi they were released. ndipo anapeza kuti atulutsidwa And the jailer came, ndipo kupeza woyang'anira cha mndende aja and he called for a light, ndipo anafuna kuti aunike mmene kuti and he aone fell down at their feet. ndipo anapeza kuti anagwa pasi. And he said, "What must I do to be saved?" Munthu uja anafunsa kuti kodi ndichite chani kuti ndipulumutsidwe. They said, "Believe on the Lord Jesus Christ, Anamuwuza kuti khulupirira mwa Mbuye wako Yesu Khristu thou and all thy house, ndipo anati kuti iyeyo ndi a nyumba yake yonse and thou shalt be saved." nonse mudzapulumutsidwa. But notice again, it's not faith only, Koma mukati muone sizinangothera pa chikhulupiriro pokhapo ayi. and the salvation didn't come at the point of faith. Komanso sulicho anapulumutsidwa popeza angomva mawu ayi. The scripture says he took them the same hour of the night Baibulo imati pa nthawi yomweyo anatengedwa and usiku washed their stripes ndipo anapita kutsukatsuka matupi awo and was baptized, ndipo he anabatizidwa and all his, straightway. ndipo iyeyo ndi amabanja pake nthawi yomweyo kabatizidwa. Why were all of these people baptized immediately when they understood this message? Kodi anthu anabatizidwa nthawi yomweyo chifukwa chachani atamva uthengawu? Because if you're not baptized, you're not saved. Kutanthauza kuti ngati munthu sunabatizidwe sunapulumutsidwe. And if you were taught differently, Ndipo unaphunzitsidwa mosimphana pamenepa if you went to the water thinking that you were already saved, mwina munthu unalota ndikupita mu ubatizo koma ndikangobatizidwa koma ndinapulumuka kale. you need to obey from the heart that form of doctrine. Muyenera kukumbukira kuti umenera kuvomekeza kuchokera mu mtima. You need to come and be baptized for the right reason. Munthu uyenera kubatizidwa koma pa zifukwa zoyenera. Because baptism for the wrong reason will not save. Ubatizo koma pa zifukwa zolakwika sungapulumutse. Number 4, Chinthu cha chinayi, a person who does not understand the proper element for baptism. komanso ubatizo umene munthu amabatizidwa koma asakumvetsetsa zinthu zimene zimapangitsa kuti ubatizo ukhale. There are many people who teach that you have to be baptized in the Holy Spirit in order to be saved. Pala anthu ena amaphunzitsa kuti ubatizo umafunika ubatizo wa Mzimu Woyera basi umapulumutsidwa nawo. John the Baptizer did talk about Jesus baptizing people in the Holy Spirit Pamene paja timaona Yohane Mbatizi anakambapo za Yesu Khristu akubatiza anthu mu Mzimu, in Matthew chapter 3. buku la Mateyu chapter 3. But notice that no one else in all of the Bible is ever talked about as baptizing others in the Holy Spirit. Koma mukati muone m'Baibulo palibe konse munthu wina aliyense amene timapeza kuti amabatiza ena mu ubatizo wa Mzimu Woyera. Jesus is the only one that administered the baptism of the Ndi Holy Yesu Spirit. yekha amene anapangako ubatizo wa Mzimu Woyera amene pachipeza buku la Mateyu chapter 3. And he did that in Acts chapter 2 Ndipo timapeza sanazichitanso pa buku la Machitidwe chapter 2 on the apostles. makamaka pa atumwi paja. And he did that in Acts chapter 10 Timapeza ponso buku la Machitidwe chapter 10 on the household of Cornelius. makamaka mu nyumba ya Korneliyo. Not to save them, Osati kuti awapulumutse ayi, but to show that they were proper candidates to enter into the Lord's koma church. nana anthu okufuna kuonetsa kuti awa ndi anthu oyenera kuti alowe mu mpingo wawo. And Peter said on that occasion, Timapezapo Petro anayankhula mawu pa nthawi imeneyi. who can forbid water that these should be baptized? Amanena napo kuti angaletse madzi ndi kuti anthu awa abatizidwe.
We need to understand that baptism is in water. Tena mvetsa kuti ubatizo ndi wa mzimu woyera, ndi wa madzi. That Ethiopian nobleman in the chariot. Timapezapo ndindo cha ku Ethiopia. See, here is water. What hinders me from being Ananena kuti baptized? sawa madzi ali apa chondilepesa chani kuti ndibatizidwe. In Matthew chapter 3, Jesus came up out of the water. Timapeza buku la Mateyu chapter 3 Yesu anatuluka madzi. In Ephesians chapter 4, Buku la Efeso chapter 4 verses 4 through 6, verse 4 5 mpaka 6. he gives us 7 things that are common to all Christians. Anakambapo zinthu 7 zimene zili zoti Khristu lina aliyense ali okhala nazo kapena kuzidziwa. 7 things that all Christians share in. Anakambapo za zinthu 7 zimene Akhristu lonse limatengapo gawo. He says there is one body Unena kuti pali mpingo pali thupi limodzi because there is only one church. chifukwa choti thupi limodzi ndi mpingo umodzi. That body is the church. Mpingo umenewo ndiye thupi limenelo ndiye mpingowo. There is one body and one spirit. Ananenaponso kuti palinso mzimu umodzi. Even as you are called in one hope of your calling, Komanso akunena ngakhale tinenedwa mu chiyembekezero chimodzi. one Lord, Komanso Ambuye mmodzi, one faith, chikhulupiriro chimodzi, one baptism, ubatizonso umodzi. one God and Father of all, who is above all and through all and in you. Mulungu mmodzi amene ali Atate wathu wa zonse mmodzi. One baptism. Ubatizo ndi umodzi. All people who are truly Christians Anthu onse amene ali Akhristu have experienced the same baptism. anadutsa mu ubatizo umodzi nditu. And those who have not experienced that baptism Ndipo amene sanadutse mu ubatizo umene umodziwo are not Christians. amene onse Akhristu. And in Ephesians chapter 5, Buku la Efeso chapter 5 in that same book, makamaka buku lomwelenso la Efeso written by the same hand, olembanso munthu mmodzi dzanja limodzi inspired by the same Holy Spirit, komanso uziridwa ochokera kwa mzimu woyera mmodzi. we are reminded of what that baptism is, what the element is. Amatikumbutsanso za ubatizo umene kuti ubatizo umene ndi orani ndi uri. In verse 25 and 26, Buku la Efeso chapter 5 verse 25 and 26. Paul says, husbands, love your wives, even as Christ also loved the church. Paulo ananena kuti amuna inu kondani akazi anu monganso Khristu anakonda mpingo wake And gave himself for it, ndipo anakuti anadzipereka iye chifukwa cha mpingo that wake he might sanctify and cleanse it kuti akathe kuupatula komanso kuuyeretsa with the washing of water by the word. komanso kuti akathe kutsuka mwa madzi. Those are those same 2 elements that Brother Ron, Izonso ndi zomwezo zimene m'bale wathu Gilbert anakambapo that he preached about in his lesson pamene today. sanakambapo za phunziro lake. The water and the spirit, Kunena kuti mzimu ndi madzi, the water and the word. kunena kuti madzi kapena ndi mawu. Water baptism Ubatizo wa madzi is the baptism that is for all ndi nations. ubatizo wa wina aliyense pa dziko lapansi pano. But let's go on here. Koma tipitirireni Number 5. chinthu chachisanu. We have those who were baptized but into the wrong thing. Alipo anthu ena amene anabatizidwa koma analowa mu chinthu cholakwika. 1 Corinthians chapter 12 and verse 13. Paona Korinto chapter 12 verse 13 It says, by one Spirit are we all baptized into one body. pakunena kuti tonsefe pamene tinabatizidwa mu ubatizo wa mzimu umodzi tonse timalowanso mu thupi limodzi. How many different types of churches do you think there are here in this town? Kodi kudera lathu lino limaona ngati kuli mipingo ingati? I don't know the answer to that, Sindingathe kuwuzani kuti ilimo ingati faya but there are too many. koma ndikudzikhulupirira kuti mudziwa kuti ndi ambiri. There's one body. Koma ku Baibulo kuti muli thupi limodzi, There's one church. Baibulo kuti muli mpingo umodzi. You can find 50 different people baptized into 50 different churches. Mukozopeza kuti anthu mwina 50 akubatizika koma ku mipingo so 50. But there's only one body. Koma Baibulo kuti thupi ndi limodzi, There's only one church. akuti mpingo ndi umodzi. And unless we understand that and are baptized into that one body, that baptism doesn't save. Ngati munthu samvetsetsa zimenezo ngakhala kubatizika ubatizo umene usumupulumutsa. It is baptism that puts us into Jesus Ndi Christ, ubatizo umene umatitenga ife kutika mwa Yesu Khristu, into his body. umatika mu mpingo. Number 6. Chinthu chachisanu ndi chimodzi, The person who will not repent munthu amene sanalape is not saved by baptism. ndi munthu amene sangapulumutsidwe ndi ubatizo. The brother that just preached to us about marriage M'bale uja amene amatiphunzitsa zokhudza banja wachoka pano,
did an excellent job of pointing this out. anakambaponso chinthu chimene ndikufotokozera bwino kwambiri. You can't say, I want to be baptized to wash away my sins, akuti munthu sungayo ineyo basi ndikufuna ndibatizike kuti ndichotse machimo anga, and at the same time say, I want to continue in my sin. ndiye komanso nthawi yotero ndikufunanso koma mpitirize machimo anga omwewa. The person in polygamy has to repent and leave that polygamy. munthu amene ali pa banja limene lamitala ayenera achokepo. The person in the adulterous relationship has to repent and leave that. munthu amene ali pa banja limene lachigololo ayenera achokepo ngati kuti afuna kulapa. The thief has to stop stealing. ngati ulipo wakuba, ngati kuti kulapa umene usiye kuba. Remember Romans 6 and verse 4. takumbukirani mabuku la Roma chapter 6 verse 4. Therefore we are buried with him by baptism into death, amanena kuti pa chifukwa chimene timabatizidwa timayikidwa m'manda ndi iye mwa ubatizo, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the kuti Father, pamene Yesu amaukitsidwa kumanda kuja malingana ndi mphamvu ya Mulungu, we also should walk in newness of life. ifenso nthawi yomweyo pamene tikutuluka mu ubatizo amadzabiri tichoka moyo watsopano. Before you can be baptized, you have to change your mind about sin. munthu usanabatizidwe umenera kuti ulapekaye usinthe. You may not understand all of what is sin or what God wants you to do, mwina zikozotheka kuti sukumvetsetsa bwino zokhudza tchimo kachani, komabe but you have to make up your mind, I'm going to do what God wants me to koma do, uyenera kukhala okonzeka kuti ndilokonzeka kuchita zimene Mulungu akufuna, and I'm going to do my best not to do the things He doesn't want me ndipo to do. ndikhala oyesetsa kuchita zinthu malingana ndi zimene Mulungu akufuna, zimene sakufuna A sindidzachita. person who will not repent will not be saved by munthu amene baptism. sangalape sangapulumutsidwe. One more. Number chinthu 7. chomaliza cha number 7. Number 7. A person who will not remain faithful to the Lord munthu amene sangapitirire kukhalabe okhulupirika will kwa not be Ambuye. saved by baptism. munthu ameneyonso ngakhale anabatizika koma ngati ali osakhulupirika sakapulumutsidwanso. 2 Peter chapter 2, pa buku la 2 Petro chapter chake cha 2 verses 20 through pa 22. verse yake 21 mpaka 22 Peter says, if after they have escaped the pollutions of the world, ananena kuti munthu apulumuka kale ku zinthu za pa dziko lapansi through the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ, makamaka ifa cha nzeru za Ambuye wathu Yesu Khristu, and are again entangled therein and overcome, kenako kukabwereranso ku zinthu za pa dziko lapansi, are again entangled therein and overcome, the latter end is worse with them than the beginning. amanena kuti munthu unapulumuka kale kenako abwereranso ku zinthu za pa dziko lapansi, ukangobwereranso na zambiri zimakhala zoyipa kwambiri kuposanso poyambirira. For it had been better for them not to have known the way of righteousness, akuti zinakakhala zabwino atakapanda kudziwa njira yachoonadi, than having known it to turn from the holy commandment which was delivered to them. osati wadziwa kale kenako ukabwereranso ku malamulo a Mulungu amene aloyera amene tinapatsidwa kale. But it has happened unto them according to the true proverb. koma koyo zachitikadi malingana ndi malingana ndi miyambo imene timayidziwa The kale. dog has returned to his own vomit again, akufananiza kuti monga galu amabwereranso kumukadya masanzi and ake, the sow that was washed who were wallowing in the mire. nkhumba yoti inayeretsedwa bwino ukalowanso m'matope. A person can truly be baptized correctly zikozotheka munthu ubatizika mu ubatizo olondola ndithu molondola, and be saved by the blood of Jesus ndipo machimo ake okhululukidwa and be part of the Lord's church. ndikukhala membala wa mpingo wa Khristu. But if you turn again and go back to the things of this world, koma ukabwereranso tsopano kupita ku zinthu za pa dziko lapansi, if you don't continue walking in the light, ngati supitirira kuyenda mu uyera, that salvation can be lost. mudziwe kuti chipulumutso chimakhala chakutayika. And not only was your baptism then wasted, sikutinso popeza ubatizocho napali chikoyenera umakhala koma waonongeka ubatizocho, your condition is worse off than even before you were baptized. komanso mudziwe kuti umakhala wadzikanso m'mavuto akulu kwambiri kuposa pachiyani. That's what the Bible says. izo ndi zimene baibulo likunena. And so I'm preaching to you who have not yet been baptized into Christ. ndapa ndikukuphunzitsanso inu amene simunabatizidwe mwa Yesu Khristu. I'm preaching to you that may have been baptized, but not in the proper way, ndikupanso ndiphunzitsa inu amene munabatizidwa koma simunabatizidwe molondola, not for the proper reason, komanso inu amene munabatizika koma zifukwa zolakwika, not with true repentance. komanso inu munabatizika koma musanalape, And I'm preaching to those of you who were baptized properly, komanso ndikufuna ndiphunzitsenso kwa inu amene mukhoza kubatizika molondola, but may have gone back to the things of this world. koma mwina mwabwereramonso ku zinthu zanu zakale zija. And just as Peter did in Acts chapter 2, monganso zimene Petro ananena pa buku la Machitidwe chapter 2, I want to tell you what you need to do. ndikufuna ndikuwuzeni zimene mungachite: Repent and be baptized. lapani ndipo mubatizidwe. And then I want to urge you to do it. koma ndipo ndikufuna ndikulimbikitseni kuti muchite ndithu. The theme for this meeting
mutu wa msonkhano wathu uno Acts 2 and verse 40. pa buku la Machitidwe chapter 2 verse yake ya 40 And with many other words did he testify and exhort them, akuti pali zinthu zambiri zimene anawuza ndi mawu a Mulungu. saying, Be saved from this perverted generation. Anawuza kuti mudzipulumutseni ku m'bado wokhotakhota. You see, he told them what to do. Anawuza zolero achite chifukwa anawuza kuti mudzipulumutse. And then he invited them to come and do it. Ndi anawuza kuti izi zimene muchita ndipo bwerani muchite tsopano And muone. so I'm going to ask the song leader to come Inenso ndifuna ndakuwuzani zolero achita neni muchite tsopano. and lead us in a song, Ndipempha kuti tsogolamo nyimbo kuti atilimbitse nyimbo imayitanidwe. inviting those of you who need to come to the Lord and be baptized, Ndikufuna ndiyitane nonse amene mufuna kubwera kwa Ambuye kuti mubatizidwe. and those of you who need to come back to the Ndipo Lord. mwa inunso amene munabatizidwa kale koma mufuna mubwerere. Let's be standing. Tiye tiyimirire tiyimbe nyimbo imayitanidwe tonse tiyimirire.